Komið í sæl og blessuð, elskurnar. Það komið að smá lestri fyrir júní og nú tími tvíburans, þannig að ég ætla að byrja á tvíburanum og taka merkin svo eitt af öðru þaðan. Þemaspil tvíburans fyrir júní þetta hérna. Þetta styrkur. Og bendir til þess að tvíburinn þurfi að láta reyna á styrkinn í júní eða það verið að minna hann á þennan innri styrk sem að hann og við öll búum yfir, gleymum honum stundum og oft á tíðum höldum við að það þurfi afl til að ganga í hluti og til að leysa mál, en þetta spil segir okkur að blíða og rólegheit gera oft sama gagn. Þannig að ef að skapið verður erfitt í júní fyrir ykkur, kæru tvíburar, eða þið eru vanir að láta það hlaupa með ykkur í gaunur, þá ef til vill kominn tími til að reyna nýja taktík. Með innri styrk kemur þroski og það að nýta hann á réttan hátt mjög þroskandi og gefandi. Þannig að eitthvað verður í sambandi við það í júní hjá tvíburanum. Mér finnst þetta snúa að ykkur sjálfum, kæru tvíburar, ekki endilega að öðru fólki, þannig að auðvitað þetta að þið séu að finna nýja leiðir til að díla við ykkur sjálfa. Að vita af sínum innri styrk gefur manni leiðir til að hrósa sjálfum sér í staðinn fyrir að tala sig niður. Júní mánuðurinn til þess fyrir ykkur, elskurnar. Ég ætla að leggja þemaspilið hérna bara til hliðar og við skulum sjá hvað kemur hérna næst fyrir ykkur. Já. Júní verður mánuður sköpunar. Sköpun í alls kyns formi. Þið sem eru með listrænan áhuga, júní góður mánuður til að búa til listaverk. Mikil svona frjósemi og sköpun í gangi. Það líka sköpun að vera í eldhúsinu heima hjá sér og baka eða gera góðan mat og leyfa ímyndunaraflinu svolítið að fá frjálst spil, ef til vill að útbúa rétti sem að þið eru ekki vön. Líka það að betur bæta heimilið ykkar á einn eða annan hátt og kannski fara að sinna málum varðandi heimilið sem að þið hafið ekki sinnt sem skyldi. Þið eru yfirleitt, kæru tvíburar, mjög duglegir að sinna ykkur sjálfum sem mjög gott. Og í júní verður ekkert frábrugðin hvað það varðar. En það sem öðruvísi núna kannski það að í staðinn fyrir að hugsa það,
Látið verða af því að gera það sem ykkur langar að gera. Leyfiði sköpuninni að fæðast, að verða að einhverju. Þið eru stundum svolítið mikið í huganum, kæru tvíburar, sem alveg gott að blessa, en stundum verða hugmyndirnar að verða veruleika. Þetta mánuðurinn til þess. Grípið í tækifæri sem koma til ykkar og reynið að fylgja þessu innra drifi eða innri þörf þegar þið finnið þörf á að gera eitthvað. Það þarf stundum að ýta við ykkur og koma ykkur út úr hugsunum, út úr hausnum á okkur. Já, sköpun getur líka tengst hugsunum og því sem að svona fylgir höfðinu, svo ég sé nú ekki bara dissa það. Þá ég að tala til dæmis eins og bækur, allt sem skrifað og allt sem skáldað í höfðinu. Þetta góður mánuður fyrir alla slíka sköpun. Það jú líka sköpun. Hún svo margvísleg. Þannig að rithöfundar, skúffuskáld og þið sem að hafi gaman af því að stíga á stokk og færa lýðnum einhvern boðskap. Júní mánuðurinn til þess, allavega til að leggja grunninn að því. Og þá þurfið þið svo sannarlega að koma hlutunum frá ykkur, úr höfðinu á okkur og í eitthvað form. Annarkvort sem upptöku eða í skrifað form. Nú eða í listrænt form með litum. Hvað sem það Tónlist kemur líka hérna inn sem hluti af sköpun. Það alls konar. Júní alls konar mánuður hjá ykkur, minni kæru tvíburar. Við höldum áfram. Já. Það eitthvað nýtt. Fæðing og endurfæðing og sjónarhorn eða hvernig við sjáum hlutina. Þetta spurning að horfa á hlutina. Þetta vill öðrum augum en þið hafi gert áður og það sem að ég taldi upp hérna ofan, hérna framan skulle ég segja, ykkur finnst það kannski ekkert merkilegt. Eins og það að ykkur hefur langað til að skrifa bók eða búa til einhverja nýja mataruppskrift. Þessi litla hugmynd, hún gæti nú bara orðið að einhverju heilmiklu, stóru, alveg eins og fræ getur orðið að tré. Það einhvers konar fæðing fólgin í þessu og fólgin í þessum mánuði, júní, sko þið sem ekki bara bókstaflega að eignast börn eða barnabörn. Fæðing og endurfæðing. Alltaf skemmtilegt að fá það. Það svo mikið nýja brum og mikið frelsi sem fylgir þessum spilum og skemmtilegt hvað þið eru lík. Það hérna skógarstígur á báðum spilunum. Ég með svona stíg hérna í garði hérna bara stutt frá mér sem að mér finnst yndislegt að fara í til að ná stundum tengingu við náttúruna þegar maður búinn að vera of mikið í höfðinu á sér.
eins og þið gerir stundum, kæru tvíburar. Það er líka hægt að horfa á þetta sem 2 leiðir sem opnast og í annarri hvorri þessari leiða verður ákveðin endurfæðing. Eitthvað nýtt sem að þið uppgötvið, eitthvað nýtt í sjálfum ykkur sem er að fæðast á ný. Kannski eitthvað sem hefur legið í dvala í einhvern langan tíma. Við skulum sjá hvað kemur meira. Ég er svolítið spennt fyrir þessu. Næsta spil sem að þið fáið er svokallað orkustöðvaspil. Ég hef svolítið verið að reyna að æfa mig að læra á þau. Allsnægtir. Spilið talar það að eitthvað sem að þið hafið ef til vill haldið að væri tapað kemur til ykkar á ný með ef til vill aðstoð annarra. Eitthvað sem þið hafið hvatt, þið hafið týnt í eða talið að ekkert yrði úr, er að koma aftur til ykkar og það verður með aðstoð einhvers annars. Það er einhver að hjálpa ykkur að finna týndan fjársjóð hreinlega. Það er líka þetta með sem kom áðan, að horfa á hlutina frá öðru sjónarhorni. Að það sem þið sjáið sem glatað, það sér einhver annar sem gullið tækifæri. Og það er ekki fyrr en að viðkomandi aðili bendir ykkur á það, eða býðst til að hjálpa, að það kemst skriður á málið og eitthvað verður úr hlutunum. Það sem þið þurfið að gera er að gæta þess að fylgja þessu flæði, að taka þátt í þessu og vera opin fyrir þessu, til þess að þið sitið ekki eftir með sárt ennið og missið af þessu gullna tækifæri sem að felst í þessari, hvað sagði ég á hann, endurfæðingu. Þetta er eiginlega endurfæðing einhvers sem ekki var talið lífvænlegt áður. Þetta getur verið hugmynd, þetta getur verið hreinlega efnislegir fjármunir eða eitthvað haldbært. Þetta getur verið tilfinningar sem að ykkar mati voru búnar að syngja sitt síðasta, skulum við segja. Og hugmynd sem að hefur gufað upp og ekki orðið að neinu. Það er margt sem kemur til greina og ég veit að einhverjir ykkar sem að hlusta á þetta, kæru tvíburar, þið viti hvað ég er að tala um. Vegna þess að ég fæ svona ég fæ þessa tilfinningu til mín að þið viti nákvæmlega hvað ég er að tala um. Og þetta er ekki það sama í lífi ykkar allra. Bara svo það sé á hreinu. Allsnægtir fyrir mig þurfa ekki endilega að þýða allsnægtir fyrir þig. Og þá er bara að vera opinn fyrir þessum aðstoðarmanni og þessum vini sem að ætlar að hjálpa ykkur með þetta. Stundum þurfum við hjálp til að hlutirnir gangi upp. Við erum stundum föst í okkar eigin rimlum.
Annars guli liturinn hérna, því ég kynnti þetta spil sem orkustöðaspil, að hann táknar sólarplexusinn, þriðju orkustöðina, og hann fjallar sköpun meðal annars, samvinnu við aðra og uppgötvanir og frumkvæði, það að fylgja eðlisávísunni sinni og að gera hluti sem eru upprunalegir, sem eru orginal, ekki að herma eftir öðrum. Það fallegur guli litur í spilinu sem að táknar ljós, og þetta spurning að kveikja á perunni og kveikja ljósið og láta þá sem að ætla að hjálpa okkur vita að við séum heima. Annars fara þær ef til vill fram hjá glugganum okkar. Ok. Aðeins að sjá hvort ég finni hérna einhverjar fleiri upplýsingar. Ég held að þetta sé komið. Þannig að júní verður mikill gæfumánuður hvað þetta varðar. Ok, frábært. Þá er komið að heilunarspilunum fyrir júní. Hvað þurfið þið að heila þennan júnímánuð? Það það að vera háður öðrum, að vera svo háður öðrum að finnast maður ekki vera nægur í sjálfum sér. Í þessu spili meðvirkni, í þessu spili Í þessu spili eru þið búin að gefa frá ykkur ákveðna stjórn á ykkar eigin lífi, búin að gefa stjórnina til annara og í þessu spili segið þið að líf ykkar sé ekki nægilega mikils virði nema að þið hafið einhvern annan eða eitthvað annað. Í þessu tilviki held ég að sé verið að tala samskipti eins og svo oft áður. Sjáu þið hvað konunni líður illa í þessu spili. Ef að þið eruð í hlutverki karlmannsins hér, sjáu þið hvaða áhrif þið hafið á hina manneskjuna. Hún ekki bara ánægð með þessa stöðu sem að þið eru að setja hana í. Slepptu mér samband kemur upp í hugan þegar að þetta spil kemur upp. Það að hafa svona óskaplega þörf fyrir aðra, fyrir nærveru þeirra, fyrir aðstoð þeirra, fyrir þeirra viðveru, skulum við segja. Hún elur á ósjálfstæði ykkar.
Þannig að það spurning hvort þetta sé ekki ábending til ykkar, allavega þennan mánuðinn, að reyna að skoða hvort þið eigið í svona óheilbrigðum samskiptum við einhvern í ykkar lífi. Og þetta hvatning fyrir ykkur til að vinna í ykkar eigin sjálfstæði og til að vinna í ykkar eigin mati á ykkur sjálfu. Að það verið að minna ykkur á að þið eruð það mikils virði að þið eigi ekki að þurfa að láta ykkur sjálf í hendurnar á öðru fólki. Þið eigið að bera ábyrgð á ykkur sjálfum. Þið eigið að taka sjálf ykkar skref og þið eigið að gefa öðru fólki frelsi svo að það geti sjálft tekið sín skref. Já, það er að hvíslaði mér hérna eitthvað með fuglinn og búrið. Þú ert að setja manneskjuna, hina manneskjuna í búr með þessum öfgum, því að þetta eru öfgar. Elskaðu sjálfa þig nægilega mikið til þess að gefa þér frelsi og til að gefa hinum aðilunum frelsi, síðan mætist þið bara meiri leið án þess að vera fangar saman í búri. Það er einhver þarna úti sem að þarf að heyra þetta. Þetta áður vill ekki við ykkur öll og svona mikil þörf getur verið líka vegna mikils óöryggis og þá er það eitthvað sem að þið þurfa að skoða hjá ykkur sjálfum. Hvers vegna er ég svona þurfi eða þurftar frekur? Að elska manneskju felur í sér að gefa henni frelsi. En þá er það spilið sem að felur í sér lausnina á þessu. Ég gæti ekki skálda þetta, þó ég fegin vildi. Og mér finnst svo skemmtilegt að þetta gerist. Þetta er svo mikið staðfesting á því sem er í gangi. Ég var að tala um fugla í búri. Það er egóið sem heldur manni föngnum í búrinu. Það er egóið sem er að störfum hérna í þessu spili. Gefðu þér frelsi, ekki láta egóið stjórna þínum gjörðum. Láttu þér standa á sama hvað egóið segir við þig, hvernig egóið dæmir þig. Þetta er í raun og veru að losna undan dómhörku egósins. Og egóið er þessi leiðinda rödd í kollinum á þér sem er alltaf að pikka þig og segja þér og sért ekki nógu góður eða nógu góð. Þannig að gefa sér frelsi úr búrinu. Ég þarf eiginlega ekki að segja neitt meira þetta held ég. Júní verður mánuði frelsunar greinilega fyrir ykkur. Sem er bara frábært. Já. Þá ætla ég að draga fyrir ykkur lítinn blómálf. Svona að því að nú komið sumar.
Blómálfur fyrir tvíburann. Losna við gamlar byrðar, gamlar skuldir í júní. Þú ert búin að greiða skuldina og þú flýgur frjáls eins og fuglinn eða fiðrildið eða blómálfurinn út í sumarið. Búin að læra ákveðnar lexíur sjálfa þig. Búin að öðlast ákveðin þroska. Búin að gera þig grein fyrir innri styrknum sem þú býrð yfir, sem að í raun og veru getur hjálpað þér í hvaða aðstæðum sem er. Að lokum ætla ég að draga hérna eitt spil fyrir þig úr þessum skemmtilega stokki sem heitir á ensku Rebel Deck. Ég er ekki að auglýsa, ég bara að því hann er svo spes. Þetta er sérst uppreisnar stokkurinn. Og þið sem eru mjög viðkvæm fyrir blótsýrðum, þið ættu eiginlega bara að slökkva núna. Þannig uppreisnar spilið sem þið fáið fyrir júní er sem sagt, og það kemur úr ástarhluta spilana, og það er: hættu að kenna öðrum það sem er þitt mál. Þú ert fullorðinn. Ég ætla ekki að lesa þetta á ensku, það hljóma miklu verra á ensku. Þetta er sem sagt: taktu ábyrgð á þér og þínu og hættu að kenna öðrum Þannig að þetta spil er svona ákveðið mótvægi við þetta fallega ljósálfa blómálfaspil hérna megin. Já, heyrðu, þá er júní kominn fyrir ykkur tvíburana. Ég bara vona að þessi mánuður verði bara súper góður fyrir ykkur alla, mínir kæru tvíburar. Og það getur vel verið að ég verði í stuði til að henda inn einhverju meiru hérna í sumar. Þið fylgist bara með. Það er líka hægt að vera áskrifandi. Ef þið viljið ekki missa af þegar einhver ný myndbönd detta inn. Þannig að þið kíkið bara á það. Ok, ljós og kærleikur til ykkar. Bless, bless.